L'élu des Côtes-d'Armor a été contrôlé samedi avec un taux de 0,82 g d'alcool par litre de sang. Il s'est fait prendre par la patrouille. Samedi soir, alors qu'il sortait d'une cérémonie de vœux, le député modem de la première circonscription des Côtes-d'Armor, Michael Cosson, a été contrôlé positif à l'alcool, a-t-on appris auprès du parquet de Saint-Brieuc Confirmant une information du télégramme. Lors du contrôle routier mené par les gendarmes sur la commune de Plédran, l'élu affichait un taux de 0,82 g d'alcool par litre de sang, soit un taux de nature délictuelle, précise Nicolas Haïtz, procureur de la République de saint Brock. Le permis du député breton a été suspendu pour une durée de deux mois. D'autres députés déjà pincés pour alcool au volant. Sans antécédent judiciaire, Michael Cosson, ancien maire d'Illion, devra aussi suivre un stage payant de sensibilisation à la sécurité routière et pourrait également faire l'objet d'une amende. Interrogé par West France, l'élu a reconnu sa faute. Je l'assumerai comme les autres qui ont pu commettre ce genre de délit, a-t-il indiqué point ce n'est pas la première fois qu'un député se fait pincer pour alcool au volant. Placé en garde à vue après un contrôle de police dans la nuit du 27 au 28 février, le député communiste du cher Nicolas Sansu avait ainsi été condamné début mai à deux mois de prison avec sursis pour outrage à agent et conduite en état d'ivresse.